Unkosikazi UNorma Gigaba ufike amaziko eendaba engxangile elindele ukufumana iinkcukacha ezithe vetshe kuye malunga nokubanjwa kwakhe ngempelaveki edlulileyo libutho lokhetshe iHawks. Kodwa akubanga njalo, koko igqwetha lakhe liphefumle nje ngokuba kutheni ubuxhakaxhaka bakhe bonxibelelwano buthinjwe ngamapolisa. The reason was that due to the charge of crimen injuria, therefore they wanted to investigate all these 4 devices. That is the reason. The devices were taken on the 22nd of July 2020 before her arrest on Friday afternoon. Nangona amaziko eendaba esiza namarhe okuba unkosikazi Gigaba ubanjwe ziHawks hayi amapolisa esiqhelo ngenxa yokuba ebepheka iyelenqe lokubulala umyeni wakhe, kodwa igqwetha lakhe liyaphika ukuba izityholo ezilolu hlobo zikhe zathiwa thaca phambi kwakhe. We've seen the reports that such allegations are dating back to June 2020. However, the charges for which she was arrested are dating to July 2020. So logically, you would have had her arrested for that particular conspiracy to commit murder, as opposed to the malicious damage to property, especially on a warrant of arrest. Unkosikazi Gigaba uza kuvela enkundleni ngoSeptemba.